Vive naturalmente. Muy pronto, Bosques del Vaticano. Prepárate a vivir como siempre lo has soñado, con una vista natural de 360 grados de Santa Rosa, los nevados, los termales y manizales, con nacimientos propios de agua y a solo 10 minutos de Pereira. Piensa en tu futuro, piensa en Bosques del Vaticano. Condominios, bodegas, zonas sociales, centro comercial y un agradable parque de diversiones. Todo en un solo lugar. Bosques del Vaticano. www.inversionesvaticano.com. Vive naturalmente. Muy pronto, Bosques del Vaticano. Info inversionesvaticano.com.